Alright, hindi nga rodin rogyan nga amwen no anyamit ti pakasaritan ti parikot iti biyag dati nagsurat itangal daw nga ni Ryan iti Abra. Ket kastiman ti linaon ti surat ni Ryan. Dear Kasinyong, sagbay man ti amin ket iabrasak man ti nabarang nga kablaw ko kada kay amin dita Nemars Studio. Kastameten kadigiti padak nga dumdum ngeng kinagbibuya iti daytoy nalatak a programam. May saakmet kadagiti kanayon nga agbibuya ken mangsubsubaybay iti daytoy nga programa. Ket naawis met ti riknak nga mangiburay iti pakasaritaak aglalo ta iti agdama ket addanak iti parikot. Ket kayat ko launay iti agkid daw ti pammalakad yo. Ilinged daklatan itinagan arayan. 32 ti tawen ko baruak paylaeng Kasinyong. Ket ikang runaan nga pagsapulak wenno panggidak ket agtalon. Ngamin ket jak nakaadal. Ket dayta laeng panagtalon ti nasursurok idi kaday di amak nga pimusay. Saan ko apagpangas Kasinyong ngem adalahimi nga Kastila mestizo. Isu nga saan ko met nga pagpangas nga nagugwapo ken napipintas ti pulimi. Ngem kadagupan kada kami nga agkakasinsin siyak laeng ti saan nga nagturpos iti kolehiyo. Kagabuta bugbugto nga anak day ditatang ken ninanang ko da kami laengen ken ninanang ti agdenden na iti balay nga naipatakder day ditatang para kada kami. Ket kasti ko nak bugbugto nga anak ket iti tawen ko nga 5 besen iti kalendaryo ganaten ako ni ninanang ko nga agsimpak kanon, nagasawa ka numuten kas kadagiti kakasinsin ko nga padak nga nataer kung na. Agit kayat na kanumuten ti maadaan iti apu ko. Adamon di iti apu ko na kadagiti kakasinsin ko angem sa bali laeng ti nagtaod mismo a kanya. Ngamin Kasinyong ket gaputa mistiso ti lahim alakit nagkyukyut dagiti apu ko. Apo ko ni nanang nagkikot digiti kaanaka. Ang ti problema Kasinyong dito'y lugar mi dito'y Abra halos inaros aminen dagiti kakasinsin ko dagiti nalalapsat ababalasang. Kasti ko nakita siyak laing ti saan nga nakaadal. Alagat nagarimakmet. Angin pasaray mo't makaribal ko ti kasinsin ko. Kasinsin ko mismo karibal ko. Agat asino nga rod ti pilyen ti babae. Ket idinto nga padakmet lang nga nataer ti kasinsin ko nga karibal ko. Ngem isuket nakaadal siyak saan. Natural nga pilyenda ti nakaadal nga kasinsin ko ngem siyak nga kumarkaramot laeng iti kapitakan. Iso nga rod nga lalaisen dak. Tapos ta siyak laeng ti saan nga nakaadal gaputa kumarkaramot siyak laeng ti saan nga nakaadal ken kumarkaramot laeng iti kapitakan. Sakit siyak laeng ti awan pay asawa na. Diyak mo Kasinyong tadagiti kalugaran mi. Di dakbot kayat dagiti babae nga napipintas. Tano ada amuda nga kasinsin ko nga baro pay laeng ket asla iuray da nga isut mga aram kadakwada. Naawat ko idi dayta nga ka sitwasyon kon gaputa kastoy nga rod ti kasasaad ko iti biyag sa anak mo takas kadakwada nga di adal. Angem gaputa na ganganaten nak ni nanang inkarigata klatamot tinagarem kadagiti nabatbati pay nga napipintas ababalasang iti lugar mi. Ngem kaskas di nga awan ti gasat ko. Ket kastoy man nga nakirugyan nga isalaysay
to'y pakasaritaan ti parikot ko kasinyong. Pasensya kan, Ryan. Ha? Awan pa iti panunot ko iti makinobyo. Ubingak pa'y laeng. Kitnay manutawen mon, manong. Dinto nga siya. Karedredwar ko lang iti kolehyo. Tricia. When agpaiso, nga, mariknak man ka napudno ti daddaton mo nga ayat kanyak, manong Ryan. Ken may sa, nataer kamet, gaputalahi yung nga ti mestizo. Ang uri nga takan, kayat kunti makinobyo, manong Ryan, kayat kunti makiasawang, saan nga iti kasking ka ti kayat ko? Anya ti kayat mo kasawen, Tricia. Maawatan na kuma, manong Ryan. Gapo ka dito sa anak nga nakaadal, ket agtaltalon laeng ti panggedak. Nasa umon, manong Ryan. Ket ulitek, pasensya kan. Sumapul ka laeng iti sa bali nga babae. Amok nga tantulat na mangayat iti kasking ka. Nataer ka, nagaget ka, kinaanos ka. Nasingpet ka pa'y manong Ryan. Metlagayam, ang manong Ryan. Nangatong amin ti arapaap ko. Ket amok nga tantulat na dumting nga, naikari aparaking ka. Dagiti saan unay nga nangato ti arapaap na itibiyag? Anya? Nangato mit ti arapaap ko itibiyag, Tricia. Kaya't kumit iti lumong aw tibiyag. Manong, di kanto baybayan, Tricia. Di kanto agrigat kanyak. Ngamin ket aramidek to ti amin tapno maipaayang ka itinaduras apa nagbiag. Ikariking ka, Tricia. Nulakid di taaklunan nak. Sorry, manong Ryan ha. Ang panagkunak, kasla adayo nga mapasamak dayta. Ngamin kit ure kasano ti kinagaget ken kinaanos mo saan kamit nga nakaadal. Narigat mo nga matungpal dagita nga karim. Narigat lakit ti, manong Ryan. Unay matinday iti nga gasat ko. Kanayon met lang nga mabasted akon. No digiti kakasinsin ko ti mangarem kadagiti napipinta sa babae. Alis tulayan kadakwada. Imsyak. Ay, naggapuan man na si ka ha. Ryan. Ay, Uncle Roy, da kay gayam. Naggapu ka siguro di balay da Tricia. Uwing nagpaiso, Uncle. May ka nung arabiin nga nagsubli ka di balay da. Nabapikas lang nalpay tabagim. Nalpay ta abagam. Nabasted ka siguro. Nabasted ka man siguro, Ryan. Uncle. Ay, kung nagtuwid nga may kadagupan, kada kayo nagkakasinsain. Si kalakit diti saan nga makaasawa. Unay mo ti Uncle. Ay, kada, sino nga nga may mati mga etking ka, kadagiti kalugaran tayo nga nalalapsat nga babae. Idinto nga, ay, kumarkaramot ka lang iti kapitakan baraw. Uncle. Ay, kumakit, nagbasa ka, kas kadagiti kakasinsin mo. Kita nag-aasawa da, nagpalalapsat, digiti asawa da. Kastamot din, digiti kakasinsin mga babae. Naggugwapo ka na da mabalin ti asawa da. Idinto nga sika. Nataer ka mo ti ko nagbaraw, mistiso ka mo't apada tayo. Agpapada tayo mo't mistiso. Agay maawan mo lang mga yaking kambaraw. Unay ka mo tinanggal. Kantsawan nak pailaeng mo. Among baraw, saan ka kami nga agar-arapaapin, kadagay tinalalapsat. Kadagay dyan nga nalalapsat na babae, para kadagay tinatataermet. Angem di adal. Angem kasano, nataer ka matlaeng. Saan ka ba't adi adal baraw? Uray nga taangkel, no nagagitak met, awal serbi ti gagat baraw, patsindak. Amom dagay ta babae, uray na kasanot kinataer mo. No patsinda nga awan ti masakbayan daging ka, ay di da kapagan ano baraw. Saan ka mamati ti kasta, Uncle? Ay, mamati ka baraw. Adan tulat na mga kanyak, Uncle. Ipaniknik ko kada kayo. Saan man nga dito yung lugar tayo. Iti sa baling nga lugar to.
Nga mamamok to, nete na ikarya para kanyak. Ay, agsay-sayang ka lang baraw. Apay umadayo ka pa lang. Nagadot babalasang dito ayan tayo. Sino kumamat anggal? Ay, kit saan ka ngamin agpilpilin ay tinalapsat. Kat armom ade kiti saan ang nalapsat. Sigurado laki di akayat na ka. Awanin tinabati nga nalapsat na balasang para king ka dito. Anyamat ni angkel. Ipadas mo nga ta ni Pilita. Angkel? Ni Pilita. Ay, nakakadkad lang agkursunada king ka. Ang... kan mayat ka, mayat dahil nga Pilita, tagpada kayo. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo nga saan nga di adal. Unay mo't kinauyaw yun, angkel. Ay, wano ipadas mo ni Aida nga balaw. Wano ni Remelin nga padam nga baak. Dete la bandera. Kunamlamot no asino dahil nga lakay mo. Nakuy-uyaw. Gaputa nakaasawa ti napipintas dahil ti anak nan. Gaputa di adal dahil ti anak nan. Kastalong na panang lalayas na kanya ako. Makita yun tumata. Makaasawa to latamot ti nalapsat. Nalaplapsat to pengam dahil kita manugang na. Ngapay nga kanta nabutob ka dita, Ryan Baraw. Nanang, nakigayam. Anya ka diti problema. Apikas lang nalukot na rupam nga simbang pat anak ko. Ngarod Uncle Roy, nanang. Nga apay ni uncle mo nga Roy. Nakauyaw. Ito lumabas ang balay da. Katugang sa una nga, pananguyaw kanya. Ay na, uyawan na kadimanan. Deta, kinaawan pa'y tinubyam kan asawam. Uwan nga rod nanang. Kat apay, kumusta ti pa nagpasyar mo kini Tricia? Ay, ure no saan mo ngay bagan. Deta palaing panagsinnaay mo barok kat amukaw. Ay, saan mo nga dahil si Sensen na ayak nanang? Okay lang ko ma, nga nabastedak ta naruama ko. Tapatsik nga ubing pa yung ni Tricia para kanya. Ngim ape nga raw, nagsinnaay ka. Di dya Uncle ni Uncle Roy. Kanayon lang nga kasi nga lumabasak. Kanayon na nga tagtagibasit eh. Ay nabaybay amlat ta idahan. Uray di kita kakasinsin ko. Papadada amin. Ay baybay amidan ko nakmait. Na uray man no nakaadal da. Kun uray pa'y no agkakalapsat dagiti asawa da. Dagiti kakasinsin mo. Angin panunutim nga nagasgasat kapailaan. Kasano ko mga nagasgasat ak nanang? E dinto nga siya klaing ti awan ng pay asawa na. Ay na anak ko, nakaasawa da nga agpaiso ah. Anyat na asinot na asawa da. Wala, nagpipintas tupay, dagiti asawa da nanang. Dagiti nagpipintas nga babae ti lugar tayo kat isudat na kaasawa. Uwan angin, anya nga rod. Oh, anya ti kasasaad da ita. Kita ti kasinsin mo nga ni Justin. Lalakero di asawa na. Saan mo ka di madamdamag? Uwan nga agpaiso nanang. Kadete may isa. Dete may isa nga kasinsin mo ni Stephen. Nakaasawa it sugador. Nalapsat ngagpaiso angam na naglaing mit agigim ti innipis, baraha. Kuday ti may isa. Nga, nakasinsin mo nga Raymond. Oh, Arjud tinaasawa na, sakit balog. Di na pa yung maiwanan dati anak na. Iso nga saan mo nga apalan ida anak ko? Na nagasgasat ka pa ilaing taawan ti perwisyo ti biyag mo. Nga uray no awan ti asawam nga nalapsat. Awan ti problemam kin sakit ti ulom nga kas kadakwada. Sa balilaing mo ati, asawa na nanang. Uwin ang kaya't mo nga ron nga da ka na yung kapapam. Kasi kasinsin mo nga ni Jessica. Nakaasawa iti gwapo nga di adal. Ang ka na yung damat agapa. Kabkabilin pa'y dati lalaki isuna. Ay na anak ko, isarding mo nga min daytahan nga. Ay apalam launay di ka kasinsin mo. Saan mo nga arapaapon ti mga sawa iti nalapsat abalasang? Saan nga dahit at pagkikitaan itan? Anya ti kahit yung asawin nanang. Kahit siyempre agad natairat. Rumbing nalaing nga napintas ka nalapsat mo ti maasawak. Ay na, saan nga uso dahitan? Apay di mo kadikayat ni Pilita nga talaga. Ni Pilita nga padak nga di adal. Kituwain, kita nasingpad dahi dyan, nagagat pa'y. Unang Awan pa'y tinagbalin nga nubyo na dahi dyan. Pulos.
nabayagin nga kursunada king kaday jay barok. Di mo pala kayat. Una nanang nasa umon nga, di pa'y pulos nagkanubyo. Namin kat awan mo ti mga king kuana. Awan ti mga aram king kuana. Ta saan mo't nga napintas? Ay, naapi nga mida pintas-pintas, ay, ati pampanunutan. Barangisit pa'y. Ay, nauyaw ka ma, madamla ni uncle mo. Saan ko mga di nga pilitan nanang, nangadog babae dita. Ay na, andi palat sa pulim king kuana. Uno saan ni Aida nga balaw? Mestiza nga agpaiso di dyan nanang. Angem talon ti anak na. Pagan anok mo. Sakit sasabali nga lalaki tinakaputot king kuana. Una ang mestiza. Kat mestiza ti sa pulim. Padam nga napintas tilahin na. Una nga saan mo na dyan talot anak na nanang. Uri may sa kumamat ti anak na agad mabalbalin pa. O no sangar ni Remeleng. Padam nga baak dayjay, dayjay la bandera. Balasang pa'y dayjay. No? Balasang agpaiso ananang magbakitanan. Nasurok 40 ti tawon nan. Baka di pa agsikugan. Kahit yung aron, nga di kay may kanti apu ko yun, o dayjay ti maasawa. Ay nakapilpili kan tumot ngamin ita, baraog. Dahito nga kinataer ko nanang. Tay kumamot mestiza nga padak, uno nalapsat mo na, morena, ti agbalintong asawak. Ay kitno dito ila ti pagsapulam itinalapsat a balasang nga agbaling nga katakta ko nay mo baraok. Ay awan ti makunakaw. Awan ti masapulam dito yan tay inasawa aminin dagiti kakasinsin mo. Anya nga tananang no inakagtrabaho di bigan. Anya? Umanawag dito, ito nagjebigan. Anin, baban mo ko ni jebigan, anak ko. Anyat serbina, dati talon nga, dati daga nga, impatawid, dati pimusay nga amam, tapno talunam. Awan ti pagbalbalinak dito, no, agtalina edak lang nanang. Anya? Jakmat makaasawa dito eh. Ay, paunay kan Ryan Barok. Inak makigasang-gasat jebigan nanang. Baring no ijay ko nga mamam mo. Tay babae nga naikari nga katakta ko na ko itibiyag. Ay na nagadot babalasang dito eh. Dito man misti sa sapsapule maon. Sigurado nga ado lakit di jebigan nanang. Ado sadyay syudad. Mala, makaamu ka. Basta, sigurado nga agbabawi kanto dayta nga panunot mo, kapanunutam. Madiday ta disposisyon mo itibiyag si Karayan. Mamati ag nanang, nga iti sabali nga lugar ko nga mamam mo. Ti babae nga agbalinto nga manugang yo. Ti agbalinto nga ina, dagiti apu ko yo. Napanak nga rod nakigasang-gasat ijay syudad ti Vigan iti probinsya ti Ilocos Sur kasinyong asidiglaeng mat diti lugar mi diti Abra. Mabalinak nga agawid linawas iti balay mi. Konforme mamindot makabulan. Nakaasimot ni nanang no may sanalat tang agdanayonen. Ngayon kadeng ko nga sa anak nga iti agnanayon katag trabaho iti Vigan no diket inaklaeng makigasang-gasat agtrabaho ket agsapol iti babae nga katakta ko nay ko iti biyag. Sigurado lakit di nga ado ti mamamok nga nalalapsat. Unlimited ti pagpilyakon. Unlimited supply nga kunada. Nakastrekak iti may sa nga restaurant kas waiter. Gaputa sa anak nga di adal ket limited mo't laeng ti mabaling kwaserkan. Kaya ka sinapo Diyos na paggasatan akbot nga naawat iti may nga restaurant. Ket ditoy nga namamok ni Beverly wenno ni Bebe. Nga ti panangyam amo na ti bagi na kanya ket kaanakan kano na ti lakay nga akimbagi ti restaurant nga iso ti agserserbi akas kahera ken manager.
Ubing siguro ni Bebe kanyak iti sumagmamanong atawen kasin yung ngem baby face isuna. Sala nga baby face. Baby pa iti panagsauna. Nalapsat ni Bebe kasin yung ket panagkunak ket nalaplapsat isuna nga amang kadagiti nagbalin nga asawa dagiti kakasinsin ko. Talaga mistisa kasla iba na alawi ti dating na. Kasla iba na alawi ti langana. Ti kinapusaksak na. Iso nga dagos nga nagtiriknak ken kuana kasin yung gaboy ti kinataer ko ket saan met nga adayo nga agkursonada kanyak ni Bebe. Kanayon ko nga matiliwan isuna nga sipsiputan nak, matmatmatan nak. Ket no agsabat dagiti matami aginisem kami. Ket kaslada sa bali nga kayat na nga sawen dagiti isem na kanya. Kastamet ten ti isem ko ken kuana. Agingga nga naadaan kami ti gundaway nga makapagsarita nga dakda kami laeng. Ket baka kami tuluklukwen nak, Manong Ryan. Saan kaluklukwen, Bebe? Kinabaling ka di nga. Saan ako nga awagan ni ti Manong Ryan? Ryan latan. Ay, sige Ryan. Nag-cute na boses mo. Kasla ti ubing. Boses ti ubing. Kasto nga talaga ti boses ko. Ubing ko nada. Nag-cute nga rod. Ala, baka no madatnan na ta dito boyfriend mo dito yung nagsasarita, awan pa ti boyfriend ko, Ryan. Ha? Deta nga kinapusaksak mo, Bebe? Awan pa ti boyfriend mo? Awan pa. Apo aya, awan samat lang ti tagabigan. Anya? Awan samat lang ti tagabigan ko nak. Tapi nga awan ti mangarim keng ka. Sigurado nga adulakit di ko ba't mangarim keng ka dito eh. Diyak kayat ti taga-vegan. Ha? Apay met? Basta. Diyak kayat ti ayog da. Ha? Kayat ti ayog ko nga rod. Kayat mo? Okay lang. Nag-cute ka nga talaga. Kayat ni uncle mo, baka agungit nung makita na ta. Ay, saan Saan na mabalik na makita na ta ni uncle? Apay, ungtan na ka? Saan lang nga tayo chay? Amang ano ikaten na kayo di trabaho? Edi, ira nata nga awan ni uncle mo, tap na makapagsarita ta. Makaamu ka. Amom ka di, Bebe nga. Hindi damo pala nga makita ka ket. Agayatak kenggan. Ha? Adan marikrik na ka panagayat keng ka. Pasensya ka na no. Prangka at launay. Saan kumutin nga na ipreno ti bibig ko nga nanging baga keng ka ti marikrik na. Di ka nagpaiswanan na, Ryan. Adami tin marikrik-nak para king ka. Ha? Talaga? When? Ngamin kit nataer ka. Nagaget ka. Ada ka nila yung Kastila? Ada. Sika. Ada lahi mi nga chinita. Oh, iso nga lang nga nagpudaw ka kin medyo chinita na kita matam. Nakaruprupa mga artista. Asin mo? Basta. Basta artista. Kasla Marian Rivera ng singkit ti matana. Si Kamet. Napintas launay tayo chay. Saan man? Langam ti artista. Ket uray met si ka, Ryan. Kaya't nakadisawen. Datan, Bebe. Kit, anya kumape nga rod. Nagpudno ka kanyakon. Nagpudno ang matkingkan.
O di datan? Sa bagay, ang imadalain kid daw ko keng karayan. Anya day jay. Ilimed ta kuma, ti relasyon ta. Ha? Sana mabalin nga maamo ni uncle ko. Sigurado laki di nga agungit tayo jay. Oh, sige. Angin ka sa nga rod. Dito yung ti pagtatrabaho. Dito yung matlaing nagkit-kita ta, kaya nagsarsarita ta. Baam ta garami dakti pamuspusan. Anya nga pamuspusan? Aglipas akin to rabi Agkita ta. Agkita tanto di tarwar, Ryan. Ha? Sige. May atak ko nam. Anya nga oras? Basta. Teksang kan tulatan. I-text ko to di oras. Ken lugar nga pagkitaan ta. Sige, baby. May atak. Kaya't ko launay. Excited ak, baby. Sigurado ka nga dito iti. Wen ang at data dito hotel. Wen anan naga ng hotel dito La Gents. Wen mayat dito at data itirwar ti vegan. Paset ti bantay no kwa dito Awan mit siguro ti makakita ka data. Ken Adam amok dito nga empleyado. Masansan ka di nga umay ka dito Ha? Saan? Agyaman ak matata. Inaklon mo ti panagayat ko. Ngamin kat ijay lugar mi. Nagbayag nga armag ti babae sakbay nga sungbatan nak. Oh? So kahit nasawen, adun ti nanobya mi jay lugaryo? Awang pa nga ron. Kat kunam nga sungbatan da ka. Nabayag nga armag sakbay dang kabastede. Adu pa lang nga palpaliiw da. Bastede dak numit lang. Anya? Iti kasta nga kinataer mo, Ryan? Bastede da ka dagiti kalugaram? Wen. Ngamin kat kaya dadigiti kakasinsin ko. Padakmat lang nga mistisyo dagi jay. Ngimde adal da ngamin. Idinto nga siyak. May sakla nga man nalon jay lugar mi. Ala. Nagkaroon gayam dagiti babae jayan nyo. Napili daw unay. Siyak, okay laing naman nalon ka, Ryan. Talaga? Wen, saan nga napatig kanyak? Di ka sasaad ti biyag mo. Madlaw kumet nga nagaget ka. Ngim ape nga madayo kay ti lugaryo. Nakigasang-gasatak dito syudad, tabaring no. Dito ko nga maamamo ti babae nga. Agbalinto nga katakta ko nay ko iti biyag. Kat patsek nga. Nagbalay giak. Ha? Gaputan na maamukan. Saan ka lang nga naam mo? No digat agayan ayatan, bebe. Agyaman ak unay. Kinipatpatig ka unay-unay. No kasta, rugyan ta nga rutin. Ha? Isungor nga tata ditoy. Isungay may ta ditoy. Tapno no. Paniknikan tati ayan ayat ta itunggal maysa. Ryan. Pasensya kan, bebeng. Inosente akti kasi banag. Anya? Awang petipadas ko. Agang ango kamutin Sa anak nga mang rabrabak laeng. Pudno ti ko na. Sikati damo nga babae ti biyag ko. Kat sabi ko mata sikati maudin. Kasta ka di. Ang okay lang ka di king ka? Nga saan nga si ka? Iti umuna nga lalaki ti biyag ko. Lalaki ti siyak ti maudin. Awan ti anyaman na. Ay, agyaman naglaunay, Ryan.
Inagkanak ito. Apay. Apay nga kasi at reaction mo, Ryan. Itak lang amin nga mapadasan ni Kastoy. Itak lang nga. Marik na ti Kastoy. Bebe. Kasta ka di? Nagganas kayam. Nagganas kayam dyan asawa na. Saan ka matanagan, Ryan? No pa'y awan di experience mo. Siyak di makam mo. Nagpudot. Ha? Nagpudot ito unig mo. Kasta nga talaga. Naglamuyot. Damom nga paisohan niya. Awan pa'y tipadas mo nga paisohan niya. Awan pa'y. Damo nga makastrik ti kuweba dahil bilit ko. Sige nga talaga. Sana bale. Maminadon to nga maulit na ito eh. Tapno no, may ruwam ton ti bilit mga sumrek iti kuweba, iti umok, iti kuweba. Di. Apo nagmayat. Nagmayat na pa nangigiling-giling mo, bebe. Apo Diyos ko. Apo Diyos ko. Naglamuyot. Ryan, Jack pa'y nagkabaliyo, Ryan. Ryan, nagkabaliyo ang. Anya nga rin tararamidim ita. Agil-giling ak pa'y laeng. Giling ak pa'y laeng. Sa akong to bayuhin. Kasla baliktad. Baliktad nga talaga. Umuna ak agiling. Sa akto agbayo. Sige. Nagganas di pa nagiling mo. Bebe. Umaykan, bebe. Ryan. Diyos ko. Po, Diyos ko. Ethan, nagkabaliw ka, bebe. Bebe. Ryan. Ryan. Bebe. Anya ti mariknam, Ryan? Kaslag na laglugan ti kalesa di tibigan. Ay, dito'y bantay. Kaslag na naglugan ti kalesa di krisulugo. Narinikos ti buong bigan. Nagganas, bebe. Maulit tupay. Hanya? Agi na natalaeng. Ulitin to damdama. Anya? Nung naglugan ka iti kabalyo itay. Anya sumaruno. Mapadasam met ti panagdamilik. Panagdamili? Wen? Agdamili ak. Kasla dati agaramid ti banga. Wen? Agdamili ak madamdamakin ka. Ryan. Ken madamdama, adabay. Entun may katlong nga daras. Anya, para manang kantumit ti sinanglaw ko. Ha? Sinanglaw? Wen, para manang ti sinanglaw ko. No kayam pay. Kayak, karigata. Kaya't kung maramanan ti sinanglaw mo, bebe.
ken sakbay tantong agawid. Ha? Adapay may kapat? Wen, ti kayat ko, si kantumet, ti agtrabaho. Ha? Anyamit ti kahit mong iparaman ko ken ka. Iparaman mo tumet kanyak. Ipapadas mo to kanyak tigingginid ti abra. Ay, wen. Sige. Kayak na ita. Gangginid lagayam ti kunam. Pagginginid to damdama. Mapadasam to't gangginid ti abra. Bebe. Agpaiso? Wen. Basta, ramanak to pay laeng. Padasik to pay dito pa nagdamilim. Kende ti iparaman mo kasi ng law mo. Bebe. Ang imsakbay kanto nga mga tisinang law o anya manan. Ag safari kanto. Kasta unay tiragsak ko kaday tangagpat nagkasinyong napadasak tinagkabalyo kasla naglugan nak itikalesa itikalye krisologo napadasak pwede pa nagdamili ni Bebe kasta meten na naramanak dati sinanglaw na kalpasan nga nagsafari akken kuana ket kamaudyanan na impapadas ko met king kuana impariknak met king kuana iti magnitude 7.2 aging gined ti abra dagos kami nga nakaturog kalpasan na kasinyong ket di makapuot kami tinirami pay na minsan gabuta. Oh, sakbay ta nga rumuar dito yung hotel. Ha? Iparaman ko pa yung kanati empanada. Anya nga empanada? Dito kita yung kakulkulit empanada. Uwing nagpeso niya. Lumabaga. Nga ag-orange. Kasano kit naminupat adaras nga nagpapastay iti agpatnag. Siyempre kasta ti kulay nan, kasla kulay ti Nakigtutak idi kasinyong edita. Imbes ko ba nga agsubli kami iti restaurant nga pagpapaayan mi ngem saan no diket inawis nak ni Bebe nga agawid when iyawid ko isunan ijay lugar mi. Ha? Sigurado ka? Sumurot ka kanya ijay abra? Kasan ang ti trabaho dito? Dito ni uncle mo baka ungtan na ka. Aglibastan. Diyak kaya diti veganin. Naumak nga trabaho diti restaurant ni uncle. Iyawid na kon sa ijay abra. Iyawid na kon ijay lugaryo. Ijay balayo. Ti kayat mo kasawin? Agden natan? Agasawatan? Wen, yan tanga, da napasamak kadatan, Ryan. Kasi tumatlat pagtungpalan na saan ka di? Iso nga, iyawid na ko na dago si di balayo. Sakbay nga maamuan ni uncle ko ti amin, may papan kadata. Sige. Kayat ko, dahi tamot ti kang runahan nga rason no aping ay mahit ti vegan. Kayat ita, nadimteng ka ni ti biyag ko. Awanin ti rason pa yung agbayagat ito eh. Saan tang agpakpakada? Wen, saanin? Aglipastan. Ureta saan kamit nga nakakontrata. Iyawid na ko ni ti balayo. Iyawid na kon Ryan. Iniyawid ko nga rod ni Bebe Kasinyong. Apo proud na proud nga nang isang put ken kuana iti balay mi. Nakais-isem met ni nana nga simabat kada kami kasin ket idi niya maamok isuna ken ni Bebe ken niya mamukmet ni nanang inya mamukmet ni Bebe ken ni nanang
Okay met ti panangawat ni nanang. Nadayaw met ni bebe. Nagdinamag garod iti lugar mi nga syaket ng isang pet iti babae. Ni uncle ko nga Roy, no dati nga lumabasak iti balay dagat kantsawan nak. Angem no lumabasak nga kaduwak ni bebe. Apo, agdumdumog nga kasla na kasla anong naganan. Kasla na tuktukan na bisokol nga di mo't makaunin, di mo't makasaon, di nakmat kantsawanen. Agat proud na proud akmaten kasinyo nga mangiparparada kini bebe iti lugar mi. Aglalo kadagiti nang busted kanyak. Ne, binasted dak. Napinpintas pa'y da kayo. Deto'y naasawa kung kunak itinakim ko. Ang di makadagas kasinyong bayat iti panagden nami kini bebe. Ti amog idikit awanin ti parikot ko. Ngem dito'y nga naamuak ti pudno nga ugali na idi taagden-den na kamin. Tagayam kasinyong ni bebe nga kaliblibin ko. Awan gayam ti duma na kadagiti asawa dagiti kakasinsin ko. Ngamin ket dito'y nga naamuak nga sadot gayam ni bebe. Nga tila kayat na ket agtutugaw, agbuybuyat TV, ag cellphone. Ala tumulong met sag paminsan iti trabaho iti balay ngem no di mo pay ibaon, no di pay bugtaken ni nanang. Ampeng agkuti. Ket day talaunay met ti pangkukuan ni nanang kanya. Daytan ti kungkuraking kan. Gaputi apal mo kadagita kakasinsin mo, gaputa. Ay, apo aya, nagpadala ka kadagita pananguy-uyaw ni uncle mo nga Roy. Nga kayat mo mat tumaasawa ti kas kalalapsat kadagiti asawa da. Anya nga rotata. Nakaasawa kat sadot, di nakapay tulungan niya tatalon. Di na pa'y kayat ti rumuar, nakararjod. Di na kayat nga marugtan ta bagina. Ay na, nakapilpila pa'y trabaho. Aginnaw lang nga rodan, Diyos ko, aya. Madipay nga napintas, madipay nga nadalos, di pa naginnaw na. Diyak mat amo nga kasta iso na nanang. Gapot. Ti amok amunat agtrabaho, tagtrabaho nga iti restaurant ni uncle na. Iso nga rod nga pimanaw kayo dyan. Iso nga inawis na kangayawid mo dito, tapno saan nga agtrabahon. Tapno si katimang serviking kwanan, barok. Nakar-arte pa ay na Diyos ko, ayan kinampait pa nagar-arwat na. Iso nga, sagsagay wisiwan dagiti lalakay dito, numagbag na dita kalsada. At makita mo ti kararwanan, ti panagar-arwat nan. Babaan nyo nanang bagbagaak. Ay nadamag mo ni Pilita. Apay ni Pilita nanang. Ay na, nakaasawan. Kadi, gasat na. Tada na ngayat yung kuana. Ay na, sa mo nga kaskastayan, sa mo nga tagtagibas ito, uri kasi ni Pilita, nakaasawa iti abogado. Ha? Wine. Ay na, sayang. Dahil ako mga nga pilitan, tinasawam. Nagagat, naanos, nasingpet, nadayaw. Uri no, saan nga na mistisa nga nalapsan, kas kadagiti asawa yung dakay nga kakasinsing, sigurado nga awan ti sakit ti ulom ko ma. Dahil takot, panunutim ngamin ti pananguyaw daking ka, dagita kakasinsin mo, kan dagita aulitig mo. Anya ita, nakapili ka ti babaan yun nanang. Awan ti babalinta yun Nuwan ang kantsawan da kaman itan. Na nakaasawa ka, itikasta nga sadot, na arte. Ay na. Unay mo din. Tiamok no pakaidayawa kundi. Panang sangpit ko kini bebe dito Adamot nga uyawin da kun. Diyos ko ay. Kasanok pa nga rin nga ibabawi ta. Agdadagsan mo ni bebe. Tatay,
Nyamot na. Dahil ito iti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag kasin yung gaputi ayat ko nga maipada ak kadagiti kakasinsin ko nga napipintas tinaasawa da. Gaputa nagpadala ak kadagiti pananguy-uyaw da kanya. Tinagtungpalak na ipada ak mo't kadagiti kakasinsin ko napipintas nga agpaiso dagiti asawa da. Ang nakaasawa damot iti kompormeditan ti ugugalinan napintas nga agpaiso ngem sadot na arjod na bisyo ballog na arte managing dadalos ay naapo aya tila pan panunote kon kasin yung kita maipaayak tumatlayan iti apu ko ni nanang angem kaslang habang bumebayag kas lang mauawan de tiriknak kini bebe. Kasano nabanbanugak nga gapot talon ada iso na nga nagimas ta uldag na agsel cellphone. Timot la paglaingan nan kat no sakbay kami maturog. Angin saan mo't nga makaanay nga uri no kanayon kami nga agpapas iti ragsak iti renabi no kasi nang tulat ta akit madia. Anya kadit aramidek tapno agbalbaliw ti live-in partner ko kasin yung ada kadipay namnaman ng agbalbaliw ti kasking kuwana. Ada kaditi napintas when ada kaditi babae nga ada amin king kuwanan when ti total package nga makuna nga nalapsat nagaget nasingpet saan nga na arte na dayaw dati kasla perfect kuma bueno nagbiddutak kadi iti pangedeng ko nga si mapulakmat iti nalapsat nga maasawa dahito ita ti nagpabalakadan kada kayo kasin yung kat sabi ko mata damit na pidot yung adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag iti dahito nga surat ko. More power to your program and thank you kasin ti anos mo nga nang ibasa ken laing mo nga nang drama ito'y pakasaritaan ti parikot mo. Yun na akong ti agyaman kadagiti nagbuya ken nagdengeg nga makaited ti balakad. Kaya more power to your program kasin and God bless everyone. Ito yung arod ay agbababawi a pagayam mo Ryan iti probinsya iti Abra. Agbababawi ko na Ryan. Wow. Nakaraman ka lang aroden iti Kabalyo, iti Kalye Crisologo. Napadasam pa'y tinadamili. Napadasam tinagsinanglaw, kalpasan nga nagsapari ka. Ako, nakaraman ka pa'y iti empanada. Anya pelat sa pulem. Ayan. Alright mga kasin, detang arot, di ba? Detang arot, di ba kasaritan? Ti parikot iti biyag, deti nagsurat, ngayon ti balakadan. At mabalin yun nga balakadan, mabalin bet nga saan, ayan, o ti pinilitan.